Madam, misie, bonswar ek mersi ou fidelite a nou zournal an kreol. Nou get ansam bann tit sa edision la. Die Ganesh, bondie lasazes ek prosperite ki eliminn tou bann obstak, selebre zordi avek seremoni Visarjan, pwin kilminan fet Ganesh Chaturthi. Imersion bann statiet Ganesh sinboliz enn retour a liniver ek enn invitasion pou revini lan prosin. Dan New York, pandan 78em sesion Lasanble Zeneral l'ONU, Premie Minis inn apel a mobilizasion, finansman ek investisman pou konplet bann objektif devlopman dirab. Sef gouvernman inn pled pou enn zefor kolektif mondial pou sirmont bann defi aktiel. Ek dan lasante, rezistans a bann medikaman ek antibiotik pou o sant enn plan nasional ki pou prezante par Minister Lasante. Bann detay dan sa edision la. Ek dan lemond, enn tornad dan lest de Lasinn inn fer 10 mor. Dan tradision indou, li venere avan tou lapriyer pou demann so benediksion, die Ganesh, bondie lasazes ek prosperite, li osi venere kouma bondie ki eliminn tou bann obstak. Li sinboliz le renouvo pou bann devo. Ek egalman zordi seremoni Visarjan, se pwin kilminan fet Ganesh Chaturthi. Visarjan, li sinifie imersion. Apre 10 zour zenn, statiet Ganesh imerze dan bann kour delo, larivier ou lamer. Sa seremoni la sinboliz sik renesans ek lamor. Apre Uttar Puja, aster la, se ler pou ki bann devo zot separ zot avek mourti, statiet bondie Ganesh ki zot ti amenn akot zot dan kad fet Ganesh Chaturthi. Nou retrouv nou a Bain des Dames, akot bann devo finn partisip dan seremoni imersion. Enn de pli zoli laspe sa seremoni la, se ki malgre avek tou lamour ki bann devo finn fasonn sa statiet bondie Ganesh la, san okenn regre, zot ofer sa statiet la a losean. So mesaz se ki tou seki pran form, li bizin reperdi so form, li omniprezan, bondie Ganesh, li iniversel. E aster la, ena bann devo ki finn konplet zot seremoni imersion, la zot retourn akot zot avek enn konfians renouvle, ki lane prosenn osi zot pou reselebre laniverser bondie Ganesh avek mem ferver ek mem piete. Ganpati Bappa Morya, ki vedir Bondie Ganpati, beni nou avek to sazes ek retourne lane prosenn. Apre selebrasion nesans Ganesh tout lanwit, imersion bann statiet Ganesh, li sinboliz enn retour a liniver ek enn invitasion pou revini lan prosin. Ganesh ki aport lagras a bann fidel, enn die ki osi konn ekoute. Pou bann Indou, okenn lapriyer, evennman, seremoni pa fer san ki inplor an premie benediksion bondie Ganesh, li, bondie ki eliminn bann obstak. और भगवान उनकी रक्षा करता है, भगवान सबकी रक्षा करता है। Bondie Ganesh, li koni kom dieu de la prospérité, sagesse, succès ek intelizans. Li osi apele Ganpati. Li eliminn tou bann obstak dan lavi bann devo. Ganesh, li osi le dieu ki e venere an premie kan ena bann lapriyer, kar li konsidere kom selwi ki amenn lazwa ek boner. Ganpati की पूजा हमेशा हमें करनी चाहिए। Ganesha, ki inkarn sazes, lintelizans, laprudans, labondans, finn konsevwar avek safran par Parvati so mama, dapre bann text sakre, an labsans Shiva. Kan Shiva retourn depi enn meditasion e ki li pa kone ki Ganesh existe, li pa gagn akse a so lakaz. Shiva ki an koler, koup latet garson ki ti devan li. Parvati, ki inkonsolab, demann alor a Shiva fer reviv so garson. Li aksepte ek promet pou ranplas latet sa garson la par premie latet enn zanfan ki pou tousel, san so mama. Sak parti lekor Ganesha ena enn signifikasion. Bann gran zorey ek enn ti labous pou koz mwin ek ekout plis, enn defans pou gard lebien ek debaras lemal, enn vant ron pou aksepte serennman bann bon ek move kote lavi, bann ti lizie pou trouv odela de seki vizib. Ganesha, li egalman veikile par enn souri, Mushika. Nou koz dan so zorey, right? Nou fer Ganpati Bappa, nou invok, nou dir li tou nou bann problem, tou nou bann pratna ki nou fer, tou nou bann lapriyer, e li asimil tou sa la atraver so vant, right? Li pran tou nou bann difikilte. Bann divers karakteristik Ganesha fer ki bann fidel tourn zot an premie ver li pandan bann diferan letap zot lavi. Fet Ganesh Chaturthi ena enn konsonans spesial pou lakominote Marathi. Bann ritiel Uttar Puja finn ritme lazourne avan prosesion ver imersion, kouma dan Melrose, Shri Gajanan Saraswati Mandir sou oulet Mauritius Marathi Mandali Federation. Dan bann fwaye ou dan bann tanp, bann devo inn pas lanwit dan lapriyer ek boner gramatin finn koumans enn lot letap inportan bann selebrasion konekte a Ganesh Chaturthi, Uttar Puja. Nou dir ki so benediksion ouver bann laport, so lespri kapav par pwisans lapanse triyonf bann obstak, donn sikse ek liber bann dimoun de zot bann frayer. So arti ki nou bizin fer dan so ler 6 er, e nou bizin fini pre avek sa arti la, e tou so bann samanya, e nou bizin ena so bann frwi, e tou bann kiksoz ki nou ofer Ganpati Bappa yer, nou bizin reofer li azordi. Uttar Puja vedir, e sa remersiman pandan Nag Panchami pou vinn azordi, li termine, e nou dir Bappa ki tou sa, pandan sa bann puja ki nou fer la, si ena kit erer, a pardone nou, e donn tou bann personn bhav, hein, fer zot gagn zot puja, zot phal, hein, ki zot vinn serse. Nou priye li pou li tir sa bann douk la, li al met li dan fre. Alor, peti a peti, e parski li fer enn magnet avek nou, e avek Parthi, se enn mourti ki an later, e li konekte avek nou lekor. Alor, kan nou priye, sa larm la, li koule, li tir tou sa douk la, li ale. Kominion ant bann fami, bann kamarad, bann vwazin, reflekte dan bann invokasion. Ena enn lapriyer spesial ki nou dir le Uttar Puja, dan lakel nou remersie Die Ganesh ki'nn vinn kot nou, inn rann nou vizit, inn donn nou so benediksion. E la, biensir, li bizin ale. Ena bann prasad spesial ki nou ofer li. Alor, kan li pe ale, nou dir li orevwar. E biensir, nou demann li so benediksion ankor enn fwa, malgre li pa pou parmi nou, nou kone li omniprezan, li kontign donn nou so asirvad, so benediksion, pou ki lape, larmoni, laprosperite, lazwa regn dan lepei e dan lemond antie. Bann sante, bann danse tradisionel, bann ritiel ek bann lezann ki lie a sa fet la, inn transmet d'enn zenerasion a enn lot, sirtou dan boner, ki karakteristik lasazes ki inkarne par Bondie Ganesh. Depi peti, a laz de 3 an, mo frekant sa sosiete la e mo kontan danse e depi enn mwa, mo bann kamarad, tousa, nou pratik bann danse, nou fer repetision. Se enn lazwa ki mo partaze avek tou lafami e tou mo bann kamarad. Mo swet zot tou Happy Ganesh Chaturthi. Prosesion ver seremoni imersion inn avanse, ritme par bann koutim ansien ki konekte sak dimoun avek Bondie Ganesh pou akonpagn li avek so permision ek sou so proteksion. Seremoni Visarjan, se donk pwin kilminan fet Ganesh Chaturthi. Visarjan, li sinifie imersion apre preske 10 zour zenn. Statiet Ganesh, li imerze dan larivier ou lamer. Enn seremoni ki sinboliz sik lavi. Nou retrouv enn lekip MBC a Beau Songe avek Claudette Geoffroy Gadevadou. Se enn aksion ki zot pou repete trwa fwa. Imerz lastatiet di die Ganesh dan delo. Sa seremoni la ki nou apel Visarjan sinboliz depar Bondie Ganesh ver so dernie demer. Li pou aport avek li tou bann obstak ek maler de bann devo. Bann devo ki pou demann li revini lane prosenn. Avan seremoni dimersion, statiet Ganesh li promne dan lari akonpagne par bann dans ek san. Ozabor larivier, kourdo ek lamer, bann priyer spesial dir pou akonpagn die Ganpati ver so dernie demer. Pandan sa lapriyer la, nou konfie li dan so zorey drwat, an sekre, tou nou bann penn, ve ek swe. Fet Ganesh Chaturthi rapel bann diver emosion ki nou ena a larive ek o depar d'enn pros. Seremoni de Visarjan dan delo reprezant linfini avek lam an ket de liberasion. Enn avertisman gro laoul an viger dan Moris ek Rodrig, ena bann vag ziska 4 met ki finn observe lor lakot west, sid ek lest Moris. Bizin pran boukou prekosion ek ena plizier interdiksion ki an plas, kouma pa al dan lamer. An rezon selebrasion Ganesh Chaturthi zordi, bann fors de lord ti mobilize pou asir sekirite piblik. Stasion meteo Vacoas pe demann piblik res vizilan. Moris li konserne par enn avertisman fort oul depi lindi 18 septam. Finn observ bann vag 4 met an ot mer dan lwest, lesid ek lest pei. Sa merkredi la, se enn zour ferye an rezon selebrasion fet Ganesh Chaturthi. Bann diferan linite lapolis finn mobilize atraver pei. Isi, dan Flic en Flac, bann kontrol pli frekan lor bann larout ek lor laplaz. Nou ena bann polisie de la SSU ki donn nou main forte azordi dan bann plas stratezik. Nou ena bann polisie an velo, le bike patrol. Nou ena la National Coast Guard ki pe fer le foot patrol. E an mem tan, zot pe sansibiliz le piblik an zeneral. Tou seki ti prezan lor laplaz piblik Flic en Flac finn kapav admir bann vag ki pe kraze lor lakot ek osi apresie diversite kiltirel dan Moris. Ça fait à peu près un an que je suis ici et donc c'est la première fois qu'il y a aussi des fortes houles comme ça, ouais. On est venu à la plage en famille pour, mes enfants sont là en vacances, pour leur faire découvrir un petit peu, puis pour voir la fête qu'il y a en ce moment au niveau des hindous. On a vu la houle avec les superbes vagues, la couleur de la mer, c'était très beau. Be, nou vini a lokazion de Ganpati, nou fer nou lapriyer, tousala, ler nou pe asize, nou get lamer inpe, parski depi yer nou pe tande lamer bien move. Avek sa avi fort oul ki an viger dan Moris, bann plezansie ek peser, zot an repo forse. Pou bann servis meteorolozik, bann vag zot lintansite pou diminie demin boner gramatin. Ou pe swiv nou zournal an kreol, mo retrouv ou apre enn poz piblisiter. Dan New York, 78e sesion Lasanble Zeneral l'ONU, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn partisip a Leaders Dialogue. Sa reynion la ti akse lor mobilizasion, finansman ek investisman pou konplet mizannev bann objektif devlopman dirab. Sef gouvernman inn pled pou enn zefor kolektif mondial pou kapav sirmont bann defi aktiel. Sa forom politik o nivo la ti konsern devlopman dirab, notaman finansman ek bann investisman pou realiz bann objektif devlopman dirab. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir ki a mi parkour, zis 12 poursan bann objektif zot an bonn vwa. Covid-19, bann konfli ek sanzman klimatik res bann prinsipal defi. Developing countries, especially small island states like Mauritius, face greater hurdles. Despite this, my government is committed to leaving no one behind. That is why, during COVID-19, we took unprecedented measures to save lives, ensure food security, and boost economic resilience. Mr. President, it is critical for developing countries to benefit from enhanced international cooperation and support, including concessional financing and technical assistance. Premie Minis finn fer enn pledwaye pou enn ranforsman bann finansman ki done a bann pei a feb ek mwayin reveni. Actions at national level should be reinforced through greater international cooperation and coordination, such as, first, strengthening of multilateral development banks through the review of their capital adequacy frameworks to address the developmental needs of low and middle income countries. Second, the creation of social impact investment facilities by making use of special drawing rights that are not needed by IMF members. Third, the transformation of the global financial architecture and the broadening of the eligibility criteria for concessional finance. Fourth, the stepping up of implementation of the common framework for debt treatments. Fifth, the development of capacity to turn ideas for dealing with climate change into shovel-ready and bankable projects. Last but not least, strengthening of international partnerships to build resilience and sustainability through increased knowledge and technology transfers. Ena plizier sef deta ek gouvernman ki prezan a New York pou Lasanble Zeneral Nasion Zini ki finn pran par a sa forum la ki ti organize dan kad some lor bann obzektif devlopman dirab. E dan New York, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti ena bann rankont bilateral yer, dabor avek Prezidant Parlman Eropein, Roberta Metsola, enn kestion bann efe sanzman klimatik. Premie Minis inn osi zwenn Sekreter Deta adwin Lamerik, Richard Verma, ek zot inn abord bann dernie devlopman dan dosie Chagos. Dan kartie zeneral LONU dan New York, kot li finn asiste a koumansman deba zeneral 78em sesion Lasanble Zeneral LONU, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn gagn enn rankont avek Prezidant Parlman Eropein Roberta Metsola. Finn notaman kestion bann efe sanzman klimatik. It was a great honor and a privilege for me to meet the Prime Minister of Mauritius. Sete pou mwa enn gran loner ek enn privilez pou zwenn Premie Minis Moris. Nou konversasion finn port lor miltilateralism, sanzman klimatik ki bann peti eta insiler konfronte e ki pe zwenn sou ospis Lasanble Zeneral Nasion Zini pou esanz ansam lor bann defi komin. Nou finn egalman koz lor repriz apre pandemi ek lor manier bann pei kouma Moris kapav kontigne zwe enn rol premie plan dan lalit kont sanzman klimatik, tout an veyan a se ki zot lekonomi res dinamik. Dan biro Mision Permanan Moris dan LONU, Pravind Kumar Jugnauth finn zwenn Sekreter Deta adwin Etazini Richard Verma. Zot finn pas an revi plizier size dintere mitiel pou Moris ek Lamerik, finn osi kestion bann dernie devlopman lor dosie Chagos. Nou koz lasante aster la avek letan ena sertin medsinn ki perdi zot efikasite parski bann mikrob ek bakteri zot vinn pli rezistan ek parfwa li akoz enn itilizasion eksesiv bann medsinn kouma antibiotik. Minister Lasante pou prezant biento enn plan nasional lor rezistans antimikrobienn. Sa kestion la finn aborde pandan enn atelie de travay pou bann medsin. Mo retrouv ou apre sa poz piblisiter la. Communiqué de la Development Bank of Mauritius Limited. Dans un souci de proximité envers notre fidèle clientèle, nous sommes heureux de vous annoncer l'ouverture de notre nouvelle succursale à Rivière des Anguilles dans la Vetlux Building, Barrack Road. La cérémonie d'ouverture est prévue pour ce jeudi 21 septembre 2023 à 15 heures et nos nouveaux bureaux seront ouverts au public dès le lendemain, le vendredi 22 septembre 2023 à partir de 9h15. Laktialite dan lemond aster la, enn tornad dan lest Lasinn finn fer 10 mor ek plizier blese grav. Enn anons bann otorite zordi, selon Leta, sa konstitie dernie evennman meteorolozik extrem ki pe frap Lasinn se dernie tan. Nou get ansam nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, ena enn avertisman fort oul ki res an viger dan Moris ek li pou valab ziska demin zedi 4 er, ek ena enn kouran der modere ki pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena zoli letan aswar, zordi ek demin, sof pou bann ti lapli lor bann terin elve. Tanperatir minimal pou al ziska 16 degre. Lamer pou fort avek bann laoul sid-wes ki ategn 4 met odela de resif. Bann laoul ki kapav deferle lor bann rezion kotier ki trouv an bas altitid a lwes, o sid ek a les, sirtou pandan mare ot. Li fortman konseye a bann peser plezansie ek piblik an zeneral, pa sorti an mer ek pa avantir zot lor bann laplaz, sirtou a lwes, o sid ek a les. Kouser di soley finn prevwar 18 er 5 ek demin matin, leve di soley finn prevwar 6 er. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn bonn sware avek la MBC.